Kyobo MCA wekerenyo Job Mbungi nigesokire na komochia omo MCA wekerenyo Jeremiah Ongaro hasikiribuna tarikirania amagendero ase chinsemo chionsi. Job kaukwana ime ikonge litkolia lero nigamochiri Ongaro asokorosia chibara ase wodi ibibikaine na barabo eyabo mwagamo egento amoborire ng'a tiga arakore mirimo ase achorire. ECD classes njiraga chuno mheshimiwa twachore turegeti bono kubwa igona abe particular mheshimiwa Ongaro tarakora gasi eri twamachorete igo twamachorete atawakirishe na tabekerenyo ase by election ete lakini bono igo turoche na tari gokora bintu bitu twamotebeti akore ekemo chibara oremire lakini akoengerie chinsemo giteiga chia guchobo tari goikirani bantu bande bonse nebinde byonsi peka twachorere bwenete okore gasi ogokore bintu na usawa tobasa kubwato oena neseme ndekore bona rega kare kwa wadi gento kana royalty abantu bari bamokora bari ime ya sare na bwakora keke na bwako roseri chibara na koba bintu bekene chipasa lichia chi county njiro chia changa igo baire mono ngokwarire para mune yekorukea etire ende makeshima bari tirigweteka abantu bandamenire bachire mpaka asare bamote barosi bare yo taranyerosi epare ende na abantu baenda chusi mpaka nje nare ngoro ne pare korua edaracha etire wonchana esioke igora ria okeoye umongono kurukuna ongerekeoye ne bare taranyerosi ebintu binde totane birasi bya ECD classes school nere kokenguso ntuwa chitoro n'abantu tukamotene school eye nyaga chiri nyone echo asa abana bako GCD basikugume cyo itaranyerosi birase biraroswa bono igo tokumete na Ongaro go twamachorete tukabugana twawerira na twawereru bona abana inchi basokiri bono batena chop kulingana gwa tatebeti twande gochia bono ko kane gwa tosiretie bono egento kerora akora of recent last month matanga na renga aria gochia sema ya omwagamo Ongaro gongo sina tamaeti aseme baga yaye oyo koimuka okoire direct bi account yo sabarango ya kolega si ondo chikore me para umwagamo ne singe jako enda asemo koyoye amatanga yo ngo koyoye na ari me para mpaka ndo mwambo kama seri kuroba kubona ki ntubwato mweshimiwa wa iganyangana ne rwendo kore me para ga ngaki Ongara korwa ekerenyo gode chikore me para umwagamo igo resources chito chiosi bi igo chigo kore ko singana aso boiri bwa ebore gochi na ndi bono iga twanyore na iga kore ya semburi koru nyamira omenye ko etaka dongo ori rongo no amenyete ntomo manyeti kaga taiyo bone toko choro mheshimiwa wetu twete kantuaro rakera devolution ya to bora yange nanga bone kero bora nanga lakini ato chikorio muntu rongo ayo ne atoberete mochara sana moraria e to berte na bantabu bachichamo na bona abantu besokire bande nanju manche murireria korwa sorbo